Herkese merhabalar. Bugün sizlere Subaru Forester ve Honda CR-V'nin karşılaştırmasından sesleneceğim. Subaru Forester 5. nesliyle bizlerle ve bu segmentteki aslında hem Avrupa'da hem de Amerika pazarındaki en dişli rakiplerinden birisi olan Honda CR-V karşısında nasıl bir karakteri var? Geldiği an hazır gelmişken hemen bir karşılaştıralım ve sizlere de anlatalım istedim arkadaşlar. Şimdi Honda CR-V ile alakalı daha önceden yaptığımız testler ve karşılaştırmalar var. Bu otomobilin tasarımından çok da fazla konuşmama gerek yok ama son neslinde bence çok daha şık, biraz daha otomobili modern gösteren bir tasarım diline kavuşturdu Honda bu otomobili. Hem ön yüzüyle hem de arka yüzüyle. Subaru Forester'ın da 4. nesline çok benzeyen aslında bir tasarımla karşımızda olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunun işte bir nesil değişiminden ziyade detaylı bir makyaj olduğunu söyleseydi Subaru, ben çok yadırgamazdım. Çünkü gerçekten tasarım anlamında 4. ve 5. nesil arasında çok bariz, çok büyük bir fark olmamış. Ön yüzlerinin hatta birebir aynı olduğunu bile söyleyebiliriz. Bilmiyorum, tasarım konusu görecelidir. Bu konuyla alakalı sizlerin yorumlarını mutlaka alt tarafa bekliyorum. Şimdi konumuz malum SUV'lar. İkisi de özellikle SUV liginde yıllardır çok popüler olan, dünya genelinde bilinen modeller, çok iddialı modeller bu arada. İnsanlar neden bu araçları tercih ediyor? Özellikle bu segmentteki, yani biraz daha kompakt SUV'un üzerine konumlandırılan bu SUV'ları tercih ediyor. Daha büyük boyutlarından dolayı. Peki hangisi bu daha büyük olma iddiasına sahip, yani daha büyük kelimesinin hakkını verebiliyor derseniz eğer, Subaru'nun bu anlamda Forester ile biraz daha başarılı olduğunu söyleyebilirim ki zaten boyutlar da bize aynı şeyi söylüyor. Yani çok büyük farkları olmasa da Honda'nın CR-V'sinden Subaru'nun Forester'ı boyut anlamında biraz daha büyük. Yan yana koyduğunuz zaman dahi Subaru'nun Forester'ının daha iri olduğunu görüyoruz. Bunlara ek olarak da içeriye geçtiğimiz zaman da yine aynı durumun devam ettiğini söyleyebilirim. Yani biraz daha heybetli bir SUV'da olduğunuz hissiyatını Subaru'nun Forester'ın daha iyi verdiğini söyleyebiliriz. Buna ek olarak da hazır konu buraya gelmişken mutlaka bahsetmek istiyorum. Özellikle Forester'ın daha büyük olan camlarından dolayı, hem işte ön camı hem yan camlarından dolayı bu aracın içerisinde hem böyle biraz daha iri kıyım büyük bir SUV'dasınız hem de daha ferah bir hissiyatı, görüş açılarına sahipsiniz. Şimdi gelin bir bagajlara bakalım ve ardından sürüş karakterlerini size bu ikilinin anlatmak istiyorum. Çünkü bu anlamda gerçekten ikisi de bayağı bir iddialı. İkisini de kullanmak için sabırsızlanıyorum ama önce gelin bir bagajları göstereyim ve hemen yola çıkalım. Evet, Honda CR-V'de bayağı büyük bir bagaj bizi bekliyor. Bu arada şu bagaj kapağının eşiğini ayarlayabiliyorsunuz. Yani boyunuza göre şu şekilde de ayarlama yapılabiliyor. Bu kaydedilebiliyor. Oldukça büyük bir bagaj hacmi var. Yani bu anlamda Subaru nasıl? Gelin ona bakalım, öyle bir kıyaslama yapalım. Bagaj kapağının açılma hızı biraz da artmış bu arada. Bunun altına özellikle çizdiler. Subaru tarafında Honda CR-V'den farklı olarak bagaj yükleme işi biraz daha yukarıda. Yani yüklerinizi biraz daha kolay bir şekilde buraya indirip bindirebiliyorsunuz. Öyle bir artısı var. Onun bagajı biraz daha derin geldi bana. Bunun sebebi de büyük ihtimalle Forester'ın biz şu anda hibrit versiyonunu test ediyoruz. Hibritin işte pillerinin şurada özellikle buraya konumlandırıyorlar bildiğiniz gibi arka koltukların altına. Ondan kaynaklı büyük ihtimalle bagaj hacimlerinin çok yakın olduğunu söyleyebilirim. Yani bu anlamda ikili arasında çok bariz ve büyük bir fark yok. Evet, bagaj hacimleri de böyleydi. İçeriye ufaktan geçeceğim ama bu noktada sizlerden ricam arkadaşlar, kanalımıza abone olmanız ve videolarımızı beğenmeniz. Bu bizler açısından artık çok ama çok önemli. Hatta biraz bekleyebilirim isterseniz abone olmanızı. Umarım eminim şimdiki olmuşsunuzdur. Onun için gelin hemen içeri geçelim ve sürüşe başlayalım. Evet, yeni Forester ile yola çıktım. Öncelikle iç tasarımdan birazcık tabii ki bahsetmek gerekiyor. 4. nesle benzer ama ondan daha farklı bir kokpit tasarımı bizi karşılıyor. Özellikle şu kısmı biraz daha değiştirmişler ve özellikle Subaru da altını çizdi. Kalite hissiyatı artmış. Bu konuda onlara katılıyorum. Hakiki deri kullandıklarının özellikle altını çizdiler. Nedendir bilinmez. Çünkü artık suni deriler de çok iyi. Ve deri de neden hani bu kadar kullanma meraklısı firmalar onu da bilmiyorum. Çünkü bence yani kumaş kaplama çok daha kullanışlı. Multimedya ekranının konumu hiç fena değil. Yani buradan otomobille alakalı birçok bilgiye
kolaylıkla erişebiliyorsunuz ve direksiyon üzerinden de bu ekranı yönetmeniz zor olmuyor. Bu arada Forester sadece hibrit versiyonuyla ülkemize gelecek ve Avrupa pazarında satılıyor olacak. Amerika pazarında daha farklı motor seçenekleri olacak diye biliyorum. Tam emin değilim o detaydan da. Otomobilin hibrit kullanımıyla alakalı bilgileri şu üstteki ekrandan alıyorsunuz. Genelde buraya birçok marka üretici toplar ama Subaru böyle farklı ekranlar konumlandırmayı seviyor. Bu da bu otomobilin bence aslında biraz retro kalmasını sağlayan önemli detaylardan birisi. Bunun artı ve eksileri görecelidir aslında baktığınız zaman tasarım konusunun. Biraz daha böyle iri olan bir SUV hissiyatı seviyorsanız bu anlamda rakibi CR-V ve bu segmentte yer alan birçok SUV'a göre bu aracın eski nesillerinde olduğu gibi bu neslinde de bu anlamda iyi olmaya devam ettiğini görüyoruz. Peki kullanışlık nasıl bu araçta? Bakıyorum eşya gözleri yeterli seviyede, yani biraz daha cömert olabilir miydi? Evet, özellikle kapı içindeki gözler küçük kalmış. Şuradaki şu gözler bence az kalmış. Biraz daha fazla bence olabilirdi. Rakibi hatta CR-V bu anlamda bu otomobile göre daha iyi. Özellikle şu kısımda daha fazla derin gözler var. Orada CR-V'de mesela Forester'dan farklı olarak vitesin konumu da farklı. Tam şurada elinizin altında. Daha kolay bir erişim sağlayabiliyorsunuz açıkçası. Ama ekran kullanımı bakımından ben burayı biraz daha fazla beğendim. Çünkü hem buradaki ekranın menüleri daha büyük ayarlanmış hem de hakim olabilmeniz daha kolay. Daha kolay bir şekilde bu ekranı çözebiliyorsunuz CR-V'ye göre. Peki hacim konusunda nasıllar? Şimdi boyutların daha büyük olduğundan bahsettim ya buranın, Forester tarafının. Onun avantajını CR-V karşısında mesela çok da iyi bence kullanamamış bu otomobil. Yani hem diz mesafesi hem de baş mesafesi bakımından bu otomobile çok benzer. Hatta CR-V tarafında şöyle güzel bir artı var. Oradaki sırtlığı, yani arka taraftaki oturma minderinin sırtlığını yatırabiliyorsunuz. Bu sayede böyle uzun yolculuklarda biraz daha böyle yatarak gitme ihtimaliniz olabiliyor o otomobilde. Ama Forester'dan farklı olarak arka tarafta oturma minderini Forester'a nazaran Honda biraz daha aşağı konumlandırmış. Böyle ufak çaplı böyle mühendislik farkları bu iki otomobile dikkatimi çekti. Subaru Forester'ın tek tip motor ve şanzıman kombinasyonuyla getiriyor. 2 litrelik bildiğimiz termik bir motor var ve bunu elektrikli bir motorla kombin etmişler ve hibrit versiyon deniliyor bildiğiniz gibi. CVT tipi bir şanzıman var. Japon üretici her zaman bu tip şanzımanları kullanmayı seviyor. Elektrikli motor ve benzinli motorun kombinasyonuyla buradan 150 beygir almış Subaru. Ve otomatik şanzıman kombinasyonuyla nasıl bir performans var derseniz 11,5 saniye civarında bu otomobili 100 km'ye taşıyabiliyor. Yani performans anlamında yeterli bir hissiyata sahip mi derseniz evet, yani bir SUV standartlar için gayet yeterli bir performansa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda CR-V tarafında Forester'a direkt rakip olan bir versiyon, hibrit versiyonu da var. Bu arada biz bugünkü karşılaştırmada CR-V'yi 1.5 turbo benzinli versiyonuyla karşılaştırmaya dahil ettik ama hibrit versiyonu da kullandığım için ikili arasında bir kıyaslama da yapabilirim bu anlamda. CR-V'nin hibritinde bundan farklı olarak daha fazla güç vardı. Daha fazla güç var. 184 beygir var mesela. Ve 0-100 hızlanması ve ara hızlanmalarda buradan daha iyi. 9 nokta mesela 2 saniyede Honda 100'e çıkarken burası 11,5 saniye civarında 100'e hızlanıyor. Arada yaklaşık olarak 2 saniyelik bir hem 0-100 hem de ara hızlanma farkları var. Bu neden derseniz eğer Subaru Forester daha büyük boyutlara sahip olduğu için haliyle biraz daha ağır kaçıyor CR-V'ye göre. Bundan dolayı da performans anlamında Honda tarafının daha fazla artısını olduğunu görüyoruz ve tüketim bakımından da Honda yine hafif olmasının avantajını Subaru karşısında biraz daha fazla kullanabiliyor. Hibrit versiyonlar için konuşuyorum bu arada. Yani bakıldığı zaman benzer bir kullanımda mesela Honda tarafıyla 8,5 litre civarında dolaşan bir tüketim yakalarken burada takriben 1 litre kadar daha fazla yakıyorsunuz. Yani 9,5 litre bandında dolaşıyorsunuz. Ama tüketimi bu verilerin aşağısına çekebilmek açıkçası çok kolay olmuyor her iki araçta da. Çünkü her ikisinde bayağı boyutları var. Büyük, oldukça fazla ağırlığı var. Bundan dolayı da yani üreticilerin o söylediği işte 5 litre, 6 litre bandında dolaşan verileri yakalamak çok kolay olmuyor açıkçası. Bu arada karşılaştırmamıza dahil olan Honda CR-V'nin işte 1.5 turbo benzinli versiyonuyla ise 10-11 litre bandında dolaşan bir tüketim verisi yakalayabiliyorsunuz. Yani hibritinden benzer kullanımlarda yaklaşık olarak
2 litre kadar daha fazla yakıyor. 1.5 turbo benzinli versiyon CR-V tarafında, onun da altını mutlaka çizmiş olayım. Peki bu hibrit versiyondaki elektrikli motor ne kadar çalışıyor dediğinizi duyar gibiyim. Hibrit versiyondaki bu elektrikli versiyon hem Honda tarafında hem de Subaru tarafında daha çok düşük hızlarda çalışıyor arkadaşlar. Birçok hibrit otomobilde olduğu gibi. Bakın şu anda mesela bayağı bir düşük bir hızdayım. 40'ta gidiyorum. Neredeyse gaza hiç basmıyorum. Gazı okşuyorum. Şimdi elektrikli motora geçmiş durumda. %100 elektrikli gidiyoruz. Özellikle şehir içinde işte ışık ve benzeri pozisyonlarda, dur kalklarda bu hibrit versiyonlardaki elektrikli motor gerçekten otomobilin o tüketim verisini aşağı çekmede büyük bir rol üstleniyor. Neden? Çünkü en çok bunun gibi böyle iri kıyım büyük araçlar o gibi durumlarda, yani dur kalklarda fazlasıyla bir tüketim yapıyor, yakıt tüketimi yapıyor, yakıt sarfiyatı yapıyor. İşte o gibi durumlardaki yakıt sarfiyatını bu şekilde elektrikli motor üstleniyor ve tüketimin daha aşağılara çekilebilmesine yardımcı oluyor. Ama biraz şöyle gaza dokunduğum an aynı şeyi, benzer şeyleri Honda'nın hibritinde de yaşamıştım. Onun için de söyleyebilirim. Dokunduğum an hemen böyle benzinli motora geçiş yapıyor. Peki konfor ve yol tutuş bu ikilide nasıl? Şimdi Subaru'nun Forester'ı bu anlamda gerçekten çok net tepkilere sahip, çok istekli. Yani aracın boyutlarına nazaran viraj limitinin gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama bu anlamda mesela rakibi CR-V'ye göre daha büyük olan boyutlarının handikapını ufak da olsa yaşıyor bu otomobil. Yani viraj çıkış hızınız Honda'nın CR-V tarafında biraz daha iyi Subaru'nun Forester'ına göre. Honda'nın CR-V'sinde dikkatimi çeken önemli detay, özellikle aracın limitlerine çıktığınız zaman ESP sisteminin Honda tarafında biraz daha temkinli olma durumu. Ama bu noktada şunu da altını mutlaka çizeyim. Test araçlarımızdan Honda CR-V'de kış lastiği, Subaru Forester'da ise yaz lastiği vardı. Bu da bir etken biliyorsunuz limitlerine çıktığınız zaman. Evet, hafiften gördüğünüz gibi zaten bir arazi sürüşüne de başladım. Bu noktada konfor konusunda daha kolay bir şekilde de değerlendirebiliriz ve arazi performanslarını da aynı zamanda. Arazi konusunda Subaru'nun biraz daha Honda'ya göre tecrübeli olduğunu biliyoruz zaten. Hani bu konuda 4x4 sistemi konusunda yetenekli bir 4x4 sistemi geliştirme konusunda da iyi olduğunu biliyoruz. Uzun yıllardır işte Impreza'da kullanılan, Forester'da kullanılan 4x4 sistemlerin neler yapabildiğine dair çok enteresan böyle bilgiler, videolarla hepimiz aydınlandık diyebilirim. Bu konuda zaten Forester'a bir şey söylemeye bile gerek yok. Böyle ufaktan çamur geçişleri yaptık. Çamur içerisinde durduk kalktık her ikisiyle de. Hem Honda hem de bu otomobille de. Ve her ikisinin de bir tedirginlik yaratmadığını söyleyebilirim. Ama bu konuda tabii 4x4 sistemi konusunda Subaru tarafının biraz daha yetenekli olduğunu ve biraz daha tecrübeli olduğunu da tekrardan belirtmekte fayda var. Evet. Tam da buradan bahsediyordum. Ya bakın şu an bayağı bir balçıktan geçiyorum ama hiç zorlanmadı. Tıkır tıkır geçti yani ufaktan böyle bir salınımlar şunlar bunlar oldu ama çok rahat bir şekilde sıyrılabildi Subaru buradan. Hızlı da geçseniz, yavaş da geçseniz durum bu şekilde. Araç gayet böyle çamurda da söz dinleyen bir karakteri bürünüyor. Peki konfor konusunda bu ikili nasıl? Gelin isterseniz CR-V'ye geçelim ve o noktaya çok daha yakından bir bakalım. Evet, CR-V ile hemen hızlı bir başlangıç yaptım. Bununla da hazır buradayken bir çamur yapalım. Vay vay vay. Yani şurası çok zorlayıcı bir parkur. Bayağı böyle tutunmakta yani önden çeker olsa ikisi de geçemeyiz bile. Zorlanıyorlar ama geçebiliyor ikisi de. Dursak da kalksak da işler öyle bak. Durdum yine. Hop. Vallahi çıktı. 4x4'ün güzelliği. Honda da iyi yani, hiç fena değil. Evet, konfordan bahsedecektim değil mi? Süspansiyon konforu bakımından CR-V'nin ve hani Forester'ın aslında birbirlerine çok yakın bir karakter sergilediğini söyleyebilirim. Özellikle bunun gibi arazi sürüşlerinde işte bazı çukurlardan biraz sert geçtik. O gibi noktalarda süspansiyonlardan vuruntu vari böyle sesler, jantlardan da aynı şekilde duymuyorsunuz ve çok böyle kabindekileri rahatsız edecek düzeyde bir sarsıntı yok. Ama
Bu ikilinin çok yumuşak olmadığını da mutlaka belirtmeliyim. Çünkü biliyorsunuz yani boyutları bu denli büyük iki SUV'u da yolda tutabilmek için çok yumuşak yapamazsınız. Yaparsanız beraberinde bazı tutunma problemleri gelir. Bundan dolayı da böyle aşırı böyle pamuk yumuşak bir karakterde beklemeyin derim. Ama bu konuda hakikaten böyle süspansiyon konforu bakımından birbirlerine çok benzer bir yapıya sahipler. Yalıtım bakımından da işler bu ikilide hiç fena değil. Özellikle yüksek hızlara çıktığınız zaman yoldan çok fazla bir sesle muhatap olmuyorsunuz ama her iki otomobilde de aynaları haliyle fazla büyük yapmak zorunda Japon üreticiler. Bundan dolayı böyle aynalardan biraz böyle kabine ses geldiği olabiliyor. Şu an kullandığım bu 1.5 turbo motorun özellikle yüksek devirlerde yani üst devirlerdeki sesi çok rahatsız edici değil. Bir atmosferik makineye göre, hangi mesela atmosferik makineye göre? Hem Honda'nın CR-V hibritinde olan iki tek atmosferik makineye göre hem de Forrester'daki atmosferik makineye göre özellikle üst devir sesleri orada daha fazla. Yani evet bu işte sürüş keyfine o ses biraz daha fazla katkı sağlıyor ve her iki aracında geçmişine biraz atıfta bulunuyor o motor sesleri. Ama daha ben böyle derli toplu tok bir motor sesiyle yetinirim diyenlerdenseniz bu anlamda işte CR-V'nin böyle bir alternatif yani düşük hacimli bir turbo alternatifi sunuyor olması rakibi Forester karşısında bence en önemli kozlarından birisi. Özellikle yol tutuş bakımından CR-V tarafının Forrester'a göre biraz daha iyi hissettirdiğinin altını mutlaka çizmek istiyorum. Biraz daha CR-V'nin Forrester'a göre otomobil hissettirdiğinin altını da mutlaka çizmek istiyorum. Bu noktadan kastettiğim şey şu: sürücünün oturma pozisyonu, şu ağ sütunu, işte camların Forrester'a göre biraz daha küçük olma durumu, özellikle sürüş sırasında sürücünün ön taraftakilerin Forrester'a nazaran bir tık daha altını çizeyim, çok ufak bir fark da olsa biraz daha hani bir hatchback otomobil kullanıyormuşsunuz gibi bir hissiyata sahip olmasına sebep oluyor. Yani o su algısını, su hissiyatını Forester tarafı zaten onu kullanırken de bahsetmiştim. Biraz daha iyi bir şekilde verebiliyor. Ama CR-V tarafında Forrester'a göre yola daha yakın olduğunuz için burada da biraz daha iyi bir viraj performansı sizlerle oluyor. Bu otomobilin viraj limiti Forrester'a göre biraz daha iyi. Japonlar biliyorsunuz CVT şanzımanları kullanmayı seviyor. Her iki üreticide de aynı tip şanzıman var. Sürekli değişken oranlı bir şanzıman bu. Aslında normalde bildiğimiz bir oran yok her ikisinde de ama yapay olarak ayarlanmış böyle oranlar var. Eğer ki manuel moda geçip böyle direksiyon arkasındaki kulakçıklarla değişim yaparsanız şanzımanın karakteriyle biraz daha fazla haşır neşir olmaya başlıyorsunuz. Bir tam otomatik ya da bir çift kavramalı kadar yani sürüşü eğlenceli kıldığını söyleyemeyiz bu şanzımanların ama uzun ömürlük bakımından da hani CVT'lerin hakikaten iyi olduğunu da söyleyebiliriz. Evet, bu ikiliyle alakalı en çok merak ettiğiniz noktalardan birisi fiyat konusu değil mi arkadaşlar? Ona gelmeden önce bu ikiliyle alakalı aslında bahsedilmesi gereken en önemli detaylardan birisi olan güvenlik konusundan da bahsetmek istiyorum. Her iki otomobilde de gerçekten bu anlamda eski nesillerine nazaran çok ciddi güvenlik donanımları gelmiş durumda. Mesela uyarlanabilir hız sabitleyici, şerit takip asistanı veya şehir içerisinde sürücünün dalgınlık anında devreye giren acil fren destek sistemi gibi güvenlik sistemleri her iki otomobilde de sunulan dikkat çekici donanımlar arasında. Bu gibi sistemler hem bence sürüşe konfor katıyor, hem sürücüye önemli bir asistanlık yapıyor, hem de sürüş güvenliğine çok büyük oranda bir katkı sağlıyor. Geldik fiyat konusuna. Artık ÖTV'dir, şudur, budur derken ne yazık ki ülkemizde otomobil fiyatları inanılmaz seviyelere gelmiş durumda. Bakıldığı zaman benzer, birebir aynı donanım seviyelerine sahip versiyonları yok ama benzer donanım motor şanzıman işte hibrit versiyonları baz alırsak eğer bakıldığında Subaru tarafının fiyat anlamında daha fazla avantajının olduğunu görüyoruz. 430 bin lira ortalama olarak bir fiyat istiyor Subaru Forester için. Honda CR-V'nin hibrit versiyonu için 450 bin lira istiyor. Ama Honda'nın Forester karşısında az önce sürüş sırasında da bahsettim. Daha farklı bir motor alternatifi olmasının avantajı var. Daha düşük hacimli bir motor olmasının avantajı var. 1.5 turbosu var benim şu an kullandığım ve benzer donanım seviyelerinde, yani CR-V'nin işte en dolusunun hibritine baktığınız zaman 450 bin lira evet,
Ama bu motorun en dolusunu aldığınız zaman ise 320 bin liralar bandında, yani yaklaşık olarak bir 120-130 bin lira daha ucuz oluyor. Hem de rakibi işte Forester'dan da bu motorla daha ucuz olabiliyor Honda. Böyle de bir artısı var Honda tarafının. Benim bu karşılaştırmayla alakalı aktaracağım detaylar bu şekilde. Benim bahsetmediğim, sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Olursa sorularınızı mutlaka alt tarafa bekliyorum. Bu gibi başka konularda, karşılaştırmalarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.